abaibuli b'omumuro bagansa gonse ngoyo tari konyara mwana ono moto omuomu nabo naberete n'omwana one gabu omonto taiyore nacha omong'ina oyio ateba obugete n'omwana obugorete eki na egetondo rituko erimo kinde isiko gosibia chianga bakoimokia omwana one bakobeka amache enyuma abaisike bamoa mama korusa mama mbali nacha na inche bana bakara ng'a timbwati ruti omukungu oyo riachiteire okoimokia esuguri ekuhuriko okong'umorera iga gocha nakwimorera amache amorera konya kwarekire kanyatogatire nabekire Wabekire obosi. obosotogate epole ngochi gochara ko omukungu oyo riamire tukurumega okong'aka omoro omogongo iguru okombori nkesese ewacha kuoya nkomotebia omwana one nacha kuoya ebinto biane kwenda nkoigora egeita nkanyora nere buna ndora iga namari gagoitera kuburi ninkite marisa nakia kongeresa ng'ayaya obang'etete ebansambete banserire gochi komorigereria amaote nganyora oyire bono niarokire ebeti igakire gochi korigereria nkanyora asonire chiusi nanega ebigoti riru tari konyara arisonire chiusi ibere nkamorigereria nkarara namabera Karibu sana mwancho moligarire Oinka TV nende nakwariganiriye gochagaiga ase kenyoro kia Nyandika ime ya Magena ime ya constituency ya Bomachoge Borabu aswacha gutarira omosibati Damaris ubwate emechando na nyome tukara emiaka emeke sana nende witire amakongu sana ase nyumo yae paka boniga buna twachire ko monyora amenyete asomuchi otari sobo wetera amakongu sana na kitwachira twerere ero monyene story yae ngakia yenge ngakia asogete karomoke nende ngakia gutuka asomuchi oyo twachire ko monyora karibu sana tete kwana mange okobano ari gaiga atweresere ero monyene tomanye ngakia yenge karibu Damaris kwanza tiancha kwa gote pole sana asante wana ntage tweresere maleta o kamiri nara yae nende ngakiwa kinete gocha nakikwa nyometu nawante tutarachi asembe na wante ngankwa nyometu kole miaka 18 nakia ringe mbaka nakia nyarika netoka nyomune miaka yemeke na inde ngakigutuka asumuchi uyu nanyo amareta okamiri narai samareta negangor Damaris kerbobo seite iger mugonga bas ku message apuno seino boiburu baibuli bane basirete kara basira ngacha bwanti yane ngacha komenyora kara na menyora utaragenda sa anti mbalenga mole mini ntetra abana batatu yo masirite omumura abaiske babere na omumura yo kara mwana mutasira bangacha ngatamarinde ngacha bwanti yane bankonya nyari kingasoma ari class 7 kera nacharanti anagantebia nebuye chiango chiao asomeroro ngaenda buye chiango chiane kera naberoro
ngo karongo sari school fees bante inga genda maati tarincho gusaba chibesa genda sokoro ya kanyo agotiri Sente chiawe chimanu ne baiske bamwa butatomini. eski bamwa Mama mini. karongo endorango ya ndara rumwalimu ngumusaba chibesa onte inga ngene bengi mbwatanga nekageranga tige school bakangira obareri gakorore emyaka 2 ngaira nagocha byanti yani nyabitunu Abase bakwirete oboreri ngoyo kwirete oboreri. anti yani mung no manne bono Igo matatomi nabwate abasibati babiri abang'ina babiri. mama aringo omoke ngaira nabyanti yani bucha nyabitunu ngabera orase emitinyi 2 agacha nganya omomuro gocha ogantebia ng'a omomuro iga nere ogosokera ng'a nabwate enibo. Bono na oboreri okare. Oboreri konya narure bono. Miaka ere nga gwakorete oboreri. Miaka 2. Ngaira nagocha anti yani aganteitira amenye na omomuro oyo iga akonywa amabere komo nkamenya ase omomuro oyo ase emiaka 2 bagansa gocomplain ng'a tindi konyora mwana. Atarakwira nonya ase omomuro oyo nkwamamaete omomuro oyo are gogotebia wende momenye nere. Namaete achete rituko ria Esabato togacha tukagamba bono rende togatiga chinsa chia morogoba enge 1:00. Nabo gwanchenanete aye rioka ng'a tiga ogende gose bakorasimisete ogende. Bakobeterete. Nancheranete konywa muna eribo tataete mbere bono. Ekagera rende nkarora tiga ng'ende mbere. Nkaenda inche nkabera emiaka 2 abaibori ba omomuro oyo bagansa gonsebia ng'a oyo tari konyora mwana oyo na omote omomo. Omogaka oyio okorusia tari gokobera bwana iga iga neng'entire omong'ina oyio okorusia anga gwansa gosamusera bwana iga torikomenya gokomenya agana ago aye bono atoiyo. Inche ngakora nkabera ekero naremereri egaikera bono engaki eyemo nasimekire chinyeni ngosimeka chinyeni omomuro oyio agacha akaimoka na ebeti agachirabia. Omong'ina oyio agacha Chinyeni konya gwasimekire. Omong'ina oyio agacha akaimokia ekwerende amaiga mbegete chikoni agagotuguta bagatagora mpaka echikoni bagansera. Ki narwa ororo nkare nkoeresera aunty yane nase narwete ogantebia ng'a yaye obogima nabo bore ng'aremereri aye ngomotebia na omomuro oyio acha togambe amang'ana aya. Ataraikera iga abwo omomuro oyo ngogoita arenge. Nkong'ita. Bono buna kwarwete ase aunty yao oyo nere omong'ina omonene otatomino agakosigana okagenda komenya omomuro oyo. Aye ngwancheranete yaani ng'aki mwamenyete ng'aki obogima bwarenge. Obogima ekero Obogima kwanywanete. bwarenge buya okogera nabo namenyete na amaisha are igo gabwana. Mpaka abaibori nabo bansangerete rende. Omomuro oyo bono eki agotebiwa koe na amabere arigeti orikere mama omwabo intwe twaba iga. Ekero yaikire nenda aunty yane akang'imokia akang'ira agachia kondwara ng'a nyore omwana ng'a nari ndamenya. Tokaenda rende ekero narwariwa Ng'ai akoirete nyagitari gose ng'ai mwachete. mariogo ya ekenyeji. Mwamonto akoirete. Ngarwariwa rende ekero naba mosigo omomuro oyo tacheti kombwatekania akaimoka akagenda agantiga iga abwo. Nkamenya nkaenda buya aunty yane nonye nanyorera omwana onto tayochete nonye nyagitari gocha kondora. Ki nairana gocha inka nabo naberete na omwana one iga abwo monto taiyo nacha omong'ina oyio ateba obugete na omwana obugoreti. Eki na egetondo obwate. Bono omogaka ogo tacheti nyagitari gokora. Mokwana mwarenge nere. Ntware gokwana komoka aye nabwate na esimu aunty yane yansiganete gochia nere yainga ororo nyagitari. Kandusia ororo rende inche aganteitira gochia bwogo ki nakora chiweek 2 nabo okonyara gwekorera iga abwo tari ng'a na eritimo obetire. Bono gwakanerete bill ya nyagitari. Aunty yane. Oyo gosiganete.
Chebono nkabera gabu muchoigo. Nona kwanyoirwo omwana ochire okwoyiri kwairanire gochiri. Ochibwane bono. Nkabera omong'ina oyi nabagasete ng'oitari mwana obugoreti aye. Atari bwana orabera ng'eki na egetondo obugoreti koba kogaba. Nkomoboria mbugoreti egetondo otari mwana. Mwana kwanyorete na omoiseke gose na omong'ina? Omoiseke. Ogantebia ng'a yaye ng'aye bono aye bwane iga tokomenya pi naende togosinyora. Aye gokobera iga iga gwakure. Rituko erimo kinde isiko gosibia chianga bakoimokia omwana one bakobeka amache ime. Bakaimokia omwana omotienyi ere enga? Omotienyi oyomo. Omotienyi oyomo? Bakamoimokia korwa nyomba ase araire? Naye ng'ai kwarenge? Narenge chikoni korosia endagera. Bakamobeka amache ime bagaswa gotamera ng'a inche naimokia omwana ntaete kong'enta bakong'ita. Amache bamobegete amache arenge ebeseni isiko gose ng'ai amache arare? Ebeseni embura yatwete. Inche ngaimokia omwana ngaikaransa isiko. Ekero naisaransa isiko abanto bagocha bagoswa kong'ainereria ng'a yaye nere otaete kong'enta omwana. Ng'o tari monto tiga agende sobo. Nkobatebia yaye mware gonseri na oborunge ribaga mogonkorera iga. Mogakona okoimokia omote okong'ita. Nari ndwete Agachaka gogoita iga oria okatakoborieti ng'a ninki kiarenge? Nwarenge bono kobwaterana na abanto aba bagoteba ng'a notagete kong'enta omwana. Bakoimokia omwana ekero ngwansa gobreathe ngacha nkagenda nyagetari. Ngagenda ngachia korwariwa. Eki narwariwa ngacha nkaba buya. Bono ekero bagogoita bagogotamera ng'a otaete kong'enta omwana. Ekero bagogoita ninki mokobuna na barabwo? Okoba bono ase batebete ng'a tobwati mwana kwanyorire omwana. Ninki bono naende mokobuna? Iga bare gonkorera iga okoba abaiseke bamoa mama korusa mama mbari nacha na inche. Bono bakora ng'a timbwati ruti. Bono baswa konkorera bobe. Omonche omorigereria nabo ere akong'u sana nonya oigwete buna Damaris agotoeresera nabo anyorete obokong'u naende na obororo bado bore ime yaye mpaka buna akoeresa amariga agoiteka korwa amaiso aye. Nonya inche omonyene gokora omogano oyo yaani timanyeti egento ndatebe. Abanto boria babwate omwana korwa nyomba bamoire bamobeke ebeseni ebwate amache ime batamere ng'a Damaris nere otaete kong'enta omwana. Naki oranyora omwana ogo konyorigeria omwana bamoire ase bamoirete akaigwa amariogo akairana agachaka nyora omwana. Naende achake koira gotaka kong'enta omwana naki ekonyarekana. Naende onye kobwate omoyo bwa amanyinga amo nyabanto. Naki okoimokia omwana obwate omotienyi oyomo. Omotienyi oyomo. Naki okoimokia omwana obwate omotienyi oyomo omoire ase amache embura yature amache aria ebeseni ime okobeka omwana ime ya ebeseni. Nabo ere estory yogokumia sana. Bono ekero bagoitete? Ekero banyitete ngacha nkararwa ororo nkaratama. Nkagenda ngachia nkamenya. Ngwarachiete nyagetari? Nachiete nyagetari. Omwana ere mbuya arenge buna bamobegete amache aria amakendo ime? Nasitaka buya nkamobisia nkabera nere. Igaikera bono kinairana korwa nyagetari ngachanga ngasimeka chinyeni ngasimeka ekabichi isiko. Abo bono ng'ai gwachire ekero gwachire okagenda nkase ino ase omong'ina oyo omonene? Ekero nasimeka chinyeni omomura oyo akaimoka akarabia mogondo akabeka inse akarabia mpaka amatoke. Agantebia kandirie kwarenga naye nare goita oku. Nabo agotebia? Inche rende nkaimoka rende karamenya iga abwo eanty yane nkamenya aenda nkanyora chianty chiane chiachire kong'oia. Baiseke bamoa mama bang'oiri bang'iranirie ororo. Nabo naberete ororo iga. Ninki bono bagokoiraniria? Aye ngokana kwarenge gose kware Nare kobokania inche momura oyo iga ntori konyarana komo twasinyanirie ntigane inche menye obogima bonde bwensi gicha inche nkinie omwana one. Bantebia ng'a yaye abanto nabo bakoremereria nabo bakorerwa bobe naende bamenya naende nabo twasete togakorerwa igo tukanyara tokomenya twamenyire mpaka bono twagotire. Nabo bagotebia ng'a tiga oremereri?
nainde tugwategete koirana bono ekero kwairanete bwantio yao kwarure bo omogaka oyo nachete gokorigia ere tari gocha tari gocha abanto agotoma agotuma chianti chiane bacha bang'oi kene ikiraro chaka gontei ng'ai inche nachete gokorigia ase ombwaterere tokorumae abaimoke bonche ekero nakarekwa ekero arabia chinyeni echio ngakarekwa rende nkabera kindaire botuko oimoke osua kong'ita bosa igo orete abanto nyomba orete koene na omosubati nyomba osua kong'ita omosubati omoiri oye omosani agokoretera omosani nyomba ase momenyete nere osua ekero nkoboria osua kong'ita nyomba iga abwo baibori baye babwate babeka eriogi ereti bachaka ng'a intwe ntoigweti gose ngoitware ong'ita mambia bwaki nagenda bantebia ng'a tobesi komorigeria ndagera tobesi komokorera kende motebia ende erigeri ande nare kwerigeria nenda inche nanyakora chikondo nacha naragera ekero okorosia endagera nkoragera arenge oragera arenge okogenda ekonda kwarigia endagera naende nere ocha oragera ngasikia are gokora omogaka oyo amatoba oria agoaka ekero narosirie ere ori bosio kwenda oragera maate mwabo orikia amabere ororo orosariwa ororo echae onywe ototiga intwe nchara inche bono mbwate omwana tari kondirigereri nacharetie omwana ase eng'encho agasokire isiko akabwatire omwana oera pi orware okomoboria ng'aki are gogotebia akong'ita tindi koboria baibori bagantebia ng'a abasacha nabo bare omosacha tari korendwa nanyoma noe batato abaibori baye oyio ntato omwabo ng'a nanyoma noe batato omosacha tari korendwa inche nabwata rende nakira iga abwo nateba tiga nkire bono igaikera bagochaka goteba ng'a eyio na ebarimo teri komenya mochio oyo agoika engaki gochaka gotwogerera omochio oyo oito tiga agende nkobateire mokomotebia ang'e ebinto biane ribaga akonya gokoria kwene ngaika ngakira ekero omomura oyo agenda Nakuru bono achete akanyora egasi akwenda ase baisike bamwabo nabo bamenyete Nakuru bono ekero nonya koreta abasubati abanka abaibori baye nabo barenge komosupport nibagotebia ng'a abagaka nabo bari nabo bakonyoma mpaka batato iga aye ogenderere komenya iga abwo eanti yao ere ng'aki nkwari nkomotebia ng'a amang'ana ogwetera ase enyomo yao ngomweresa andikere egento ng'aki are gogotebia ere are gontebia ng'a nachache inche ng'aremereri naende kwairana kwaenderera komenya nabo inche nakamenyire nanya kwerigeria nabera bono buna bono yaikerete igaikera bono ekero arwete iga abwo Nakuru agacha akabera ewiki naria nachiete gotara echae mogondo na omwana narwarete serious ngara timbwati besa timbwati namuna nini tiga ng'ende ndigie chibesa ngorere omwana one riogo igo nonya abaibori aba omogaka oo mbari gogokonya omwana arwara mbari gomotwera riogo ngaikera bono ngachia ntara echae eka saa 5 gocha mogondo iga abwo gochaka ng'aindoka oyio ning'ochire mogondo oyio na omogaka one indoka korwa mogondo iga abwo genda ira omwana nyagitari ande ondoserie endagera bwango nkoinyoka rende inche nkoenda iga nyagitari nkoenda ngwesibia omomura oyo ominto oyo omwabo omogaka one are ngonya gwonchokana aika gesieri nomora mwana airana mbori nki bono akoria mbwamo obo naende nkire anya gwonchokana akaiga omosiko onde agacha omosacha oyo akairana gochia mwaye agaikaransa ekero aikaransa ororo inche ngasaka omwana omomura ominto omomura omwabo omogaka one inche nkaenda nyagitari nkoirana gocha ngweta isiko omosacha oyo
akarigi kosoka kumnyaka gocha ng'ake anda akairana inche ngaswa nyomba nkareka ngatirimboka nari ntirimboke tokong'esa bana enyomba ya omogongo obori nkiokombuni nkiokong'ake nakana ebarimo isiko riane iga timi isikorera amagoro agagotacha isiko riane iga nkomobori ntigotacha rende ng'aigwete anchera ki mong'aterete ngweta rende mondore ng'okoiraneri isiko iga mwago ourete omong'ina oyo okoimoka esuguri okomocha okong'aka okoboko. Ekero ang'aka okoboko nkogenda rende nyomba nkara nkong'ita bare nkobeka obosiro iga. Kwaimoketie omwana mogongo? Omwana nigo arenge oboko nkobeka obosiro iga, nabeka obosiro iga omokungu oyo nari achete iga okoimoka esuguri ekiguru iga okong'umorera iga gocha. Akoimorera amache amorero? Konya kwarekire? Natogatire nabekire obosiro otogote. Pole. Okong'umorera gocha. Oyo na omosibati okoumorera amache aya konya kwarekire? Nkogochi gokura nkiagonsambera nkibakombora omosacha oyo nari achete na ebeti okong'aka riru. Ekero ang'aka riru omokungu oria okomotaboria ebeti eri ngochi kotarera ebeti eri ngosima bakong'ura ngotama rende ng'ene ntame rende mbang'ita omwana oria bakong'ura bakomobisa. Ngochi gocharoka omokungu oyo nari amenyegete korwa maega okong'aka omoro omogongo igoro. Mwabwateraniete ogoitana omogaka oyo? Omogaka ogo ng'ai arenge? Omogaka one eri bono ere oebachire bono agokoebacha agoekorera tarengo ere tamanyeti. Inche rende ngakora ekwene inche ngatirimboka rioka nkagenda mpaka bwanti yane ngomweresera aichirani ching'imogeti chikoranga nyagetari nkorasonu ingokubiwa rende omorero. Naye chijirani nachi chiakomenyogete nyagetari? Konya kwaiyire sana? Kingokubiwa ingoirana gocha anti yane ekorwa mogondo okweresia omwana omoisiko omino osambirwe oitirwe. Gochia omochiori togokantia onya gosenda omwana onde gochia ororo bono osambirwe. Natiga kong'eresa tiakong'eresa pi. Mware komoira nyagetari mware komotiga akwere ororo ng'a ntebiwu ng'okure ng'ende ororo amotanga. Oyio nanti yago okwana Ng'a inche timbesika amasiko gamotebia atire mpaka bwoye rogoro abere ororo arore omwana. Nyagetari ki ekwaire to? Tongeke. Ngatira gochia ororo nkabera ororo riria naikire ororo iga nkonyora bokansete korwa na omwana Nabo bono riria gwachete nyagetari nabo gwasokete rituko erio totangire nyagetari? Tintangire. Nari ntirete rende nkonyora omwana niwarete konera baisaransete. Okombori nki esese eye gwacha kworia nkomotebia omwana one nacha kworia na ebinto biane. Ogontebia omwana ogo oyio omochani osoe nyomba iga abwo nagokorire. Inche rende nkoimokia omwana ngotirimba nkogenda renge saa 2 ya botuko nkogenda gochia maate. Goika Oimoketie omwana? Nkogenda ngotura omong'ina nara ororo orang'a iga abwo na bwane. Ejirani? Nkorara rende ogontebia yaya rara aye ase ngigwete bagoteba ng'a na eribati riakonya ng'amotebia ribati ng'ai riarenge riakonyenya okogoro na omogongo bansambete. Ng'a nabo bagoteba ng'a rara aye mochiori ororo na omobe mambia oboke are gose orende oratimboke. Ekero bakonyora mwana iga iga baria na abanto bara boisiko gokura nkoimoka rende okoimokia 11. Bono na ejirani yabo oboete ng'a agokobeka nyomba iga aria orare nabo arachi goitwa? Bakoimokia 11 inche rende nkanyora omosacha onde para ogontebia ntankobogoreria omwana nare konyara kotacha irwe erio. Okong'imokeria mpaka iga mageni omotebia ng'ae omwana ng'ende ase omonto nare ororo nkoenda ororo ndaratimokere nkoba buya manye gochaka rikwe rende tobe isiko ondini gare. Nari ng'ichete iga ngocha ngokong'onta nkwabwate chibesa ng'aki kwarwete ororo? Okogoro nacherete ng'ara ng'ara. Mwatarete na okogoro na omwana? Mwaimogete chianga korwa mwao babo?
yanga mbang'ete None chiomwana. kandi titimbesu kutachanya Ugasoka bono ugachaka no kugorongora. naringi setemba kaga Ng'aki kwanyorete omong'ina oyo gaiga ase twakonyorire omenyete ng'aki mwomeranete nere. oyo iga ritang'ani kero bang'itete namonyorete akang'ira agantebi ng'ani mbwate omong'ina narora mama otari kwenya arogatire okwenda onya komoberesi nyomba gotimokerete oganyire ngagenda orore nkamenya buya aro mbuya namenyete igaikera bono anti chiana chigocha bakora chigantebi ng'anko chiago chiatebire oimoke tochi kogamba amang'ana aywo otoigwa kong'ora omogoso. Nki bamanyete ng'a nore gaiga. Iga abwo nuyo erang'ana omong'ina oyo. Nari bang'ibetire nkobatebia yaye inche bono nkarenga mokogamba okogera kero ngoitu tomori gosugurika nkorwa ororo mwachaka kombwati mokora ase namenyire buya mwacha mwang'oita ng'a yaye togenda aye ango yago egochi kogamba bakandinia epikipiki iga abwo para togoika ng'umbu bagontebia ng'a yaye tari mwana inche mbari gocha ororo bachi kogambera etiire bakamwagorogoro abere ororo mambia tochi kogamba. Inche bantebeti bakorangeria omomura oyio bakaga iga sooo mama bache bagambe bono mbacheti bangire ororo bono bang'ike iga aria bagontebia ng'a bono atire bakabugo Oyo bakong'ainete. bono tichieti korora mundu kosi bono ngasinywa naki naende ngwansa koirana bandusirie ase narenge naki naende ngwansa koirana gochia ngara ng'a tiga ndemere. Naende okoirana bwogo. Mogaka ono arenge. No arenge. Bono buna akoroche ng'aki ere ng'aki atebete bono moiranire na omwana. Naki are gogotebia? Era akobwata ase koteba ng'a ase taiyo oragende ng'o aunty yago na omonto nkong'aine oche okuoyi ningokorera bobe bamaete ng'a inche indomu yaye na omogoso ng'a bono aeswa riko iga abwo ndugere. Buna gwasoete iga? Inche nsoire enga chiarenge? Yarenge saa 10. Saa 10. Ogasoa riko? Inche nasoete ngare kangaru. Ike bono bachagete bankorera iga. Moncho omorigeria nabo oigwete togenderete estory na Damaris na omosubati Damaris nabo moigwete ng'a na emechando emenge sana iterete koruga aria ase anyomete mpaka naende bakamobwati korwa ase anyorire omosamaria omobekire gaiga mwaye bamenyete nere buya bagacha bakamong'aina bakamoirani naende iga aria bwoye buna aigete bwoye omogaka oye bado tabwate mabera nabo amotebeti naende airane achake koruga warike baragire nabo togendete gokumi ng'a abanto rero ng'ai moira amanyinga amonya banto oyo na omosubati entakana osokire okoba tabwate botamero bonde ochire osokire onyomiru kabwate emiaka 18 ochakire obogima oitiru osambiru natoeresire naende abanto bakomoita nakumire ng'ana abasubati nabo bakomoita timaite ng'a abasubati rero ng'ai twaira obwanchani ase omosubati omoke buna oyo onga ng'a na omwana oye omoitire omosambire ochire nyagitari ere bweka naende oiranire naende mpaka bwoye otamire onyorire omosamaria omuya naende bamobwatire mpaka gaiga bamoiranire naende bwoye bono ekero koiranire bwoo kwarugire ng'aki obogima bwagenderete. Inche nabo nagenderete kwerigeria omusacha oyo tari gonsugurikera na mwana oibori baye bakomokana ng'a tiga etachere bieka erigeria Konya kwabwenire? Eri konya nabwenire naende eri na eriga nere ombunete inche ngabwata nkamenya mpaka bono buna yaikirete bono buna asite bono basite gonsamba momura omonto na omosubati oye nakong'ita na echibeti
abondo chenga Damaris nabwate chiarama chinyinge sana gaiga sambetu abo koboko no bako se ngaya komo agusiarire tamachai Kobo kuko gumaiga. Nege kubai. timanyete gose kamera yane nawe koro kibuna sambire nabwate chiarama sana no maiga gigamba guitete Gaiga marunara. iga na no itire ngeke bali go guitira iga Uno mara ngagite. nende no sonire nindo chenga mpaka bado no bwate chius torarusi Charuseti. Bagateba Christians achire kwanyuka. Bono ichikora bere wiki nande makwera na bachikonduse chindi. Pole. Mona kero kwiranire na inde iria gatatu bono kenga kwiranite ogo itukwanya kwirana ogo itukwanya kwirana ninke kiare kogera kwanya kwirana komanyete nga gari asoko genda bugima mburi buya ese njo ntabwata sengutamira gusa cyane bare gonse nsinye sengo chindara ngatiga ngende ndemere asa ino gaigase nintakanora baiboli mbasirete na minto tei na imino ya chete baone tyo bali menyumba nani bakanyo bali mubwaito bagatagora n'eki nyumba oyo konyo bali monimo inyumba nani bamurabo muno mano barabungo kwana muri na barabo ntolu nja nanya gutyo Igo koru uliwa sogete mwaka kiyorenge ngo 2010 koru 2010 kwanya kwirana guchisaina na baswati abamino babere aibare bonega oyo manware umisiku mama gabunya bituru oyo kareta form oyo ndokombwatiare nanya komara baswati abamino baisike bamwabo mamo mino mbamanyita makongwa yo gwetera senyomo ya mbamaite gakugera ngo baeresana anke bawante ngande mere mwacho muligelia togendrete bado kuibwati story ya Damaris ende ngento nkumeti sana nkiringa abasubati timanyete ngaimoira omoyo wo konya akoba Damaris nentakana na wali kogenda bakote bichi anti chiae ama kongwale gwetera ase nyomo yae lakini bamotebinga enyomo na berego endra kolemereria lemereria nyomo na babantu ngoitubare lakini bado balemereria amangana yatimanyete nga rero asense yetu tomanyete buna tuikire century eyo sebasubati bado ngoitubare osabasubati bado na inde nabo ayogotebio mwana nga irana gari asomanyete enyomo nebe nkongu noitwa endra komenyororo timanyete gose mwaro chi story chinyinge chia basubati bagwitwa abande balemereire lakini bona iga no bari asoboina otebio mwesko nga irana kogenda gari oremereria nyomo na berega osega iga ntobwati buraro bwao osento bwati ndagera boniga no bwata abana nga yo gocha komenya nga yembole mombuiyo musubati ogenda gari oitwa onya kolemereria ege ntogekagera Damaris alemereti wantebiringa okoba tabwate obotamero tabwati asara agende kakwirana sobo teyo njatagoretu onya kolemereria mbako itiru onyometo musubati oromoke miaka 18 urenge buya nonyene ngozi yae arenge buya lakini bona iga barabuna bamusambire bamusagira mbaka iki onde bwa sura ligerelie story ye abantu ba feed ni maite abantu ba activists chia gender based violence ose chi lawyer chitoligere tisko gabo ose musamario mia oromo swati naona ba sachambara ba yaba gakabara konye ase situation bune ya Damaris nanyo ko bwate omwana gwetera makongo bunaya ase nyomo yae tafadhali tiako tabio mwana agendere kolemereri nkoro lakini miaka yetu ikire bona iga abantu bonchukire mbabwati chinkoro chiri chia mabera ose chio koranga omusubati yo no muntu bwato omwana no are muboye na menyete buya nonye omugakoye aba nonya baibuli bo mugakoye mbata getenga Damaris ya menyororo igo clearly nga koru omuchakano asachiete ase familiari mangana taringe buya kole tali mbaka basubati nyomba lakini abaibuli bari bamotebinga remereri nga abasacha na babonete batware abasubati abangi amangana yo kumisana ngana yo kumida Damaris pole asa pole bono kero nkike kiagerete ukaira na bono karuororo misi bono gateba tori kuira no ikiagera bono muchu bantesire bakongta
ningisa kwire nororo bari n'abantu barang'ente gose baite omwana batebe ng'a ninche. Bono onye mwana oyo omba motageti. Oteba mbatageti bana baiseke. Batageti bisagana tabira bingo batageri. Matageti baiseke abamura batageti. Bono gose konya torakora konyora omwana ose no mwana omotang'ani. One gemeti nyere ngari. Ose ne mwaka. Omwaka n'emiti inana. Omwaka n'emiti inana. Muntu amororaga iga buna twachenya kiakoro. Rose Queen mura. Ekero gwetera makong'wa yonsi pi gwachira saba iboli gose abairi bao. Onsi bali go support mugako. Ngwatemete kuligiyo makonyi ase nonye abagambi bekenyoro. Mugambi na mwereste moturete. Moturete. Momuro mwaba tata bya. Tata ba. Momuro mwaba. Ngumweresa. Ante inga yaira naye. Ngo nyorandu mumroyu mugwanire. Anti mitene kibao chibaga. Ngo yani mbako konyeti. Nona somo gambi ngwachete. Aya nachete nyabutuni. Se polisi ngachikweresa. Tata byara akaenda agatebi basikari nga yatigachenga tusitukwanora. Kenyumba. Nari basite bagaswa gataye mu muro ingo n'omuntu oratuswera. Namuseri agende. Ngakoyonga kiakoroko. Obuoge Livingston obuoge. Kenyoro kibamenyete gabwa obuoge. Nkiasayo akoroko. Nyangeti. Enga yere gochi. Ere saidi ya nyabutuni. Gochi nyabutuni. Nyabutuni mati. Iwa bagambi bonsi mbako konyeti kwale kogenda okaba barenga abayire. Batuberera mangana bateba ngati gatoche tugambe genka. Kwa bora geti muna gwite twinga. Elibangi tatatinchi etia. Notyo chete wa kalipoti. Saba iri boka kwale gote. Mono mungino yokonyorete ngaki muomeranete ngaki omenyete gaiganka. Nende no bate plan ende yonsi yokoruga iga ogende bo. I want to date. Nika kenga ninga kikwamenyerega. Ene wiki ya kabere. Ni wiki ya kabere. Igo no ntoramenya matuko mangiga. Ya tindawe. Mugakoyo bado no mwanchete. Okogera bon na moko menya n'omuntu enyumba. Lakini tabwati bokonyi bundu byensi. Bonera kwenda obatebi ontuseri nacha goitu. Orara. Ken na kembera. Ero eberere kucha sebe ibuli bae. Chibabwata ba ntenga chindomu. Na bongo itumuntu tayo kabanacha ne. Nda tayo yani ore side yao support. Ngo bona iga na ichaga iga agosaba mabera gotebio irane bono irane. Ene tigagenda ariyo musomo na nchitigemenye. Nakara gotabanga. Ariyo o musomo na bale gotebina nga tosomete na kia kwangerete. Abali bara mutete ngariyo muntu ro musomo. Erenga yasomete agika. Form. Nakorete form. Ni miaka erengaringe. Abate miaka 29. One gan 29 ali. Basi bono moigure damali suna gotebanga bone gana irana tatagete na chago sabwa mabera tatagete kuira boe. Era na tatagete anyoro bokonyi arinde omwana oye nero monyene aigendereri ikobogima. Bono umugako wantamira kyari ko Livingston obuoge. Ararigereri e video nakiora tate komotebe. Nkoba koko seringe ntokyo tagetamanya. Tenda mutebe. Tiganya sai bikara bakan. Njanya ka utikana ubugima bwana nyare nkomenya buna ndamena tabisikumbwati. Namwana. Yara tigagendera nagendera. Yara bamenya n'ubugima bwana. Chibike chibere una kwabere gaiga okolgere.
Asa mwakwani bene abantu besaidi eri mbanya guchaga bamenyete bamanyete bone gasa manyete timete ari gusemba maite lakini nditayo nyauzi. Pole sana tiga Nyasaye akore mine nda tiga Nyasaye guseseni ndoto gusabira maya ogendere buna kwagendere igo nende nchebonya usa kuligere likwane to basa kwirana guchioso muchiori toro chibuna bono iga kwabeire nende twachete kureiga kwalinge buyapi lakini kwalinge buya ole buya yani lakini bone gatoro chinga bagusambire bagwitire wasoni rumbaka maigaga na rero no bwate chiarama maigaga iga nende ngo gwitalinge onyero monyane usengo gwitalinge bakali gukora mama lieta mbaka esese buna gwatebira utabinga esese ende nere okonyomete igo bono pole sana bono ranyoro bokonyi no takwira ne school ekosi oranya nki gwategete ko bawo senki oranya ari gukora montara arerua kwire ekosi yandi yugusoni eyo gosoni igayo umonta agwakanire tailoring nabo okora bya eko konya at least kwanyora indagera nonye onyari kurinda omwana obote simi Damaris esimi nabwate otatiga bano muchioyo bagatakire ntware simi bangurete sacho yakani ere ni agatuguta bano timbwate nki ari gotuguterera ini ya baswati mbali gutwara simi abari gotebio wa mwancho muligeri nabo niwete ngendrete ko kumiga iga timanyeti nga Livingstone wasana ligirete story wasana ne familia ya Livingstone yari go chando musubati omokebu noyo nonye mbaka simita bwati nga basubati mbabonete ko twara chisimi basubati mbabonete bali mereli asechi nyomo chiabo aba sacha mbabonete batwara abakungu abange na kubakoletera mbaka nyumba obonete ole mereli noitwa no bonete ole mereli ina mangana irete kale na nebona iga timaitinga kenyoro kieke gose ase Damaris amenyete abantu batari gocha bamokonya no komokonya barolera ngo itware obogima amenyerete obogima obwate mechando obogima obokongu sana makaboniga mnachite konyora omusamaria Damaris sekerero kya inkeringa anyore omusamaria omuya amakonye buna boniga otebirere na bari ready kogenda nonyene kosi iyo bosoni anyore cherani yae achake gukora ebiasara byae arindere omwana oe nere omonyene agenderere kebogima chatimbo atikende ndamente nyento ndatebenga onye botulireti obwate omoyo bwo gokonya obwate omoyo bwo gwancha oranyare gokonya Damaris anyo nonye justice yae okobasa abagambia minyogete gochiko batebi chishida chae mba mokonyete nonya chijirani gali che obwete mbake familia onye gokunyara gokonya Damaris chi activist chi women rep chi rescue gali abasubati mbabwate nonye maendeleo ya wanawake chi organization tire chi nyinge tire GBV anti gender based violence era basubati mbali bwitwa neti maitingamba sacha kibali rescue gabu bagwita basubati mbaka boniga bakobabura nonye mbaka chisimi Damaris tabwati simi tachete kogendera skuru okobana mwigete ni ntakana nonye sobo nyenete iyo yatagoreto kobe katole namba ya engo chokwana tole no mungina omubimenye tibono iga okonyete Damaris omusamario muya toigunga ki anyorete Damaris nene ngaki bagendrete goikera boniga tochiandare kogenda tole no bongano mancho muligeria Inka TV nene tuiranire bado no toliga iga ase Damaris amenyete totete gukwana no musamaria omuya okonyete Damaris amwete obumenye asebone igamenyete nende monyorete astishida tumanye ngaki amonyorete nende ngaki decide tiero monyene komoreta boye gaiga karibu sana mumina Asante. tumanye marieta ao kamili Marieta Julia Kwamboka. Julia Kwamboka ngaki mwerete na Damaris Damaris ena monyorete Titangani na monyorete njire kerase aseri wandete asereti agacha akanyora umusamari umwirita akarara uoye nganyora mambi okomukoba agende asa guchibona decide arenga yaguchi juoseri gukurugoye bona gantebi ngamubugererie pagi iguchi abwara asa kwenda
bono gituko na kwenda nere njira ngona kumuburi nganyara kuna kurira kumuburi nkiukurira ondebi naseretibu nonye ngoenda guchati maiti ngani nchikuigure runsi kumuburi ninki akangerese michando buna bachandanire no mwaka oye buna amasereti ngamotebiri kukurira tiga ngoire bono bone no ndogende bare uikaransura asetru mekorera ngakiokoba akantebita kwa sawa nkamuira nkamureta baka tugaikaransa nere nkamuturiza nkarara uturire nkamutei sasa aena goku nyakobera mini wae tunya kurigeri tumanye ng'ana ki waigeterende na ki abamino ng'aibare okorera ndi abanyana abo mbachete bakamumanya bagacha bakamui bakamuiranira teba tiga bachikugamba mang'ana ayo bachikuparare na ki airane bwoye ngekero bachete no bakonyorite no kwaringo kabanchera baende nere ena batigete bare no mung'ina ngasuka ngacha nganyora no mung'ina bono tabwate uweso bameenda bakagenda igo bono kubachire nkwira nanje ngachikuburi ngantebi yaya abanyene mbacha bamwirire sawa rende kubaramuira achikomenya buya bokong'umbuyo nang'eresete abung'a baiburi bayembayo rende bono tukasahau ngachiete tukeba rende ngatigagenda tigamenye buya numukagendera bono tukandera na maisha yetu tinchieti arago confirm kumanya ng'a mbuya achiete ndete nare kuburi bono yaikirite after some months chiachire nende ngamanyoru kari konoki kurugeita ngari kuburi ng'a nimo bono kuna konoki ukuna korangeri tinsere ngachiaringi about saine chia mambi kwenda nkuigure geita kanyora nere buna ndora iga na mariga goitera kuburi ningi tamarisa nakia kongeresa ngayaya obangitete ibansambite banseriri guchikomorigereria mauti nganyora uyire bono niarukire beti gakire guchikorigereria nganyora asonire chiusi nanega ebigoti riruta rikunyara risonire chiusi ibere nkamorigereria nkarara namabera onde ng'achiete nyagitari naetwa mariogo naragotumia bono ngasinyumu nande nkobori nkomoserira na gochise ino chikurwariwa nakibono ngamukaribisha agasoa kaenda nyagitari karigia mariogo ande chindetere akana konyi nini weri akiri pain aigubobe kurwiri nabo mu state mwari bono nabo turi nere iga nagenderete kuna gutumia mariogo chingonya kubuya nare nkikia gukunete mono mpaka ugatebatigo konye damari soko batari muirio tari ng'amu amanyanete nere kurukare ekiya ngunete nobontakana iongo chinarora mabera ekero konyora omonto omwana tabwati mama omwabo tabwati tata omwabo bono naye kwa maseri isinyi bono omwana buna oyo ng'ai aratame gochi wenda ikawani wangu noyo ninche tokomanya obogima tomenyete ense na kibore unaesa kumeenda aba ng'ai bagotigara bagotamera unamurumia tu naki kiagerete nkahurumia ng'a omwana oyo natabwati ase agochi naende igo bamosogeti oromoke konyatara ng'ainya bono agasoa koba omoibori ataraisana koba omoibori naki kiagerete naki namorucherete amabera nokorera koria are konakorera iga are korera ng'a tabwati ase agochi tabwati oyo agotamera onye nabwate anga agaendete straight asoe bono tabwate that's why naroche amabera nkarora ng'a tiga onyora ogwancha most yake rende and at least yapate nafuu bono Damaris buna menyete gaiga tutebirie okuriria ngechi wiki ibere iga bono ase bono kwamumanyira at least mwagambire nere into tutebirie ng'ana natagete gukora nonye kosi aikonyere no omwana oye bono buno roche Damaris mbokonyikiaganete mono mono at least yareko torochigara omoke ari gosoa esukuru ende ansira yobobundi eri arachore acha gwekonya amatukari motu bono egera akonya n'omwana oye nari n'omwana
Obogima buro bono togocha kotegemea kero okonyora naye nobwate nonyamete nobwata abana bao tokonyara ntuna mwanya bantu tokonyara gwikirani kire egento igare konyora obokonyi bokomobeka nane esukuru nanyora kende arakore eki keramokonya. Tutarachi gukora noimete ng'a Damaris wetira amakong'u okweresire nimete nomete story yaye una konya gwitua asa gwitua asa amenyete nonya abaibori mbamanyete lakini bakonya gutuberera amang'ana aya agendera rioka kwana ngona abaibori baturigereti gose nonya bagaka osabang'ina bari bagwitu n'abagaka babo bagendera kuremerera naki orabatebe enare gokwanera gaki bari batabari gotwara uruma asa abana buna aba batenyarete bono buna oyo ori omwana omoke nonya naye ekero aye ogosumba omwana onde tomanyeti naye mambi ningige kare mwana oyo tari anchete abaibori baye bagakwa ekagera gacha gosumbuka onye ndiri mare moyo anga omwana oyo nakoretigwe esukuru naba are gosoma akore esukuru ere ekonya abaibori baye nabo bare gocha komobeka buya lakini bono okoba batare ngororo ekero yaikeire nonya naye gwatigeirwe abana buna aba tokomanya ninki kiagera omoibori ogenda oye aye gwatigara koro twatwara amabera asa abana buna aba tobarora amabera nabaro tobakini koreng'ana buna togokinia abaito tobarore buna abaito nga abaibori banyare gotwara amabera asa abana ekero bagotameire gose kwanyorire omwana obwate obokong'u tiga komotuta teri ogwancha kwaye igo tiga abantu batwara omoyo bogokonya abantu una togochi gokora giswali ndakoburia erio mwene nobwate esime esime nimbwate onde naro ratake goikera Damaris osaba enonye advice ose nonye nobokonyi osaba abantu bari ba justice abantu no baturigereti baranyare komokonya nyore obwene bwaye nena namba yawe yesime nari baramoikere enamba yane ere 0727 73 0082 okwirogera rimo 0727 73 0082 nene namba yesimi mwancho omorigereria oranyare gwikira Damaris ende tuli komenta ndagotebi mbia mono sana ende gendera gotwara omoyo gwo gokonya abantu. Asante sana mbia manaso gotutarera karibu asante mwancho omorigereria gabu no tokorera omugano obwiri tukoria rero twena nire namba ya Damaris konye beka tore nsabu eyo Mosamaria omenyete na Damaris bonega unye gotagete koena na bokonyi bonde bonse gose advice gocha se Damaris nabo gwake namba yesimire gabu gose no nyoba likere SMS nene kwenye linga intubuna Inka TV ngokora tore live stream ngokora tore coverage ya matanga ngokora tore coverage no ine yechi wedding chinyangi gose chi function tinde chionse no official functions namba yeto no ere igoroga iga screen nabo konyaka endo to support na onye tora subscribe kindly subscribe road to 100,000 subscribers mbia mono tumirane na inde ase video inde maletani Bridget Kerubo asante sana.